Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. E parau mau, tei ʻō nei tātou i te poʻipoʻi nō te faʻanahoraʻa i mātauhia e tātou i Pōrīnetia i te matahiti. Nō te mea, te mea i faʻanahohia i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa, te mea nō te ʻōpereraʻa i te tahi māʻa tauturu iti. Tā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i manaʻo mai e, nō tā tātou mau tamariʻi e haere i te haʻapiʻiraʻa, e faʻaineine ra e haere i te haʻapiʻiraʻa. Tā tātou mau tamariʻi i roto i te piha, te mau piha naʻinaʻi tā tātou e tae noa atu i te piha tuatoru, e sixième. Te reira te faʻanahoraʻa i te poʻipoʻi. E hia rahi mau tamariʻi rātou e māʻitihia mai e te ʻoire? I te matahiti, ʻua faʻanahohia mai e tauturu e 200 aʻe o tā tātou mau tamariʻi, ʻo tē nehenehe e fānaʻo mai i teie tauturu pūtē tā tātou nō te haʻapiʻiraʻa. E teie mau tamariʻi, mai tāʻu i parau atu ra, i roto i te mau piha naʻinaʻi, haere roa atu ai i te sixième. E roto rā i teie mau tamariʻi i māʻitihia mai, mau tamariʻi nō roto i te mau ʻutuāfare parauhia paʻi RGS, tā te CPS, nō te mea, rave ʻohipa hoʻi te mau metua, tei raro riʻi rā te moni e ō mai ra i roto i te pūtē o te ʻutuāfare. E ʻua ʻitehia, e te fifi riʻi atoʻa ra rātou nō te tautururaʻa i tā rātou mau tamariʻi i te haere i te haʻapiʻiraʻa. I manaʻohia ai e rave mai teie mau ʻutuāfare nō te tauturu i teie matahiti. E roto i teie mau ʻutuāfare, ʻua ani atoʻa rātou i te pūtē tauturu i te ʻoire nō te ʻaufauraʻa i te māʻa tā rātou mau tamariʻi e tāmāʻa ra. Nō reira, 200 ïa ʻo rātou i māʻitihia mai i te haereraʻa i te tōmite. Mea nāhea teie mau ʻutuāfare i te māʻitiraʻahia e aha te faʻanahoraʻa? Terā, mai tāʻu i faʻataʻa atu, tei niʻa hoʻi ïa te huru o te oraraʻa o te ʻutuāfare, te fifi o te oraraʻa o te ʻutuāfare, mai te mea rā, tē vai ra te mau nūmera e nehenehe e roaʻa mai, e tei roto atoʻa te mau ʻutuāfare i roto i teie paʻi ïa mea régime RGS, mea salarié teie, tei raro rā te moni, tei raro te moni o rātou, tei manaʻohia e tauturu i te mea, nō te mea tē ʻitehia ra mea fifi, mea rahi te fifi tā rātou e fārerei nei nō te tautururaʻa i tā rātou mau tamariʻi i te. Tāvana, te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te mau metua, tae noa atu i te mau tamariʻi. ʻAita, mai tāʻu i parau iho ra ia rātou, e haʻamanaʻo ia tātou, parau nō te haʻapiʻiraʻa, teie te hōʻē parau mea faʻahiahia nō tā tātou mau tamariʻi, nō te mea hinaʻaro tātou ʻia manuia tā tātou mau tamariʻi, parau nō te haʻapiʻiraʻa, te hōʻē ïa mea tā tātou e nehenehe e haʻapaʻo maitaʻi. I roto rā i te faʻanahoraʻa, tātou hoʻi rā mau metua, tātou te pou mātāmua, nō te mea tātou i te ʻutuāfare, tē vai ra tā tātou haʻapiʻiraʻa i te ʻutuāfare. Tae noa atu ai te piti o te pou, te fare haʻapiʻiraʻa ïa, terā ïa tāʻu poroʻi i tō tātou mau metua, e rave mai tātou i tā tātou tuhaʻa, e rave mai hoʻi te fare haʻapiʻiraʻa i tāna, e reira tā tātou mau tamariʻi e manuia ai, nō te mea ʻua ʻāmui nei tō tātou pūai ra, e manuia ai hoʻi. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Hiti FM, the best vibes.